Pakai mina hung pa chu. Chungnung pen a. Hosanna! Hosanna! Pakai mina hung pa chu. Chungnung pen a. Hosanna! Pakai mina hung pa chu. Chungnung pen a. Hosanna! Hosanna! Pakai mina hung pa chu. Chungnung pen a. Hosanna! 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 Chungnung pen a. Hosanna! Hosanna! Pakai mina hung pa chu. Chungnung pen a. Hosanna! Hosanna! Pakai mina hung pa chu. Hosanna! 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 Ai, samla lo tao ngo. Hosanna! Hosanna! Nunnom hen! Nunnom hen! Hosanna! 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 Nunnom hen! Nunnom hen! Hosanna! Hosanna! Nunnom hen! Nunnom hen! Hosanna! Hosanna! Pakai mina hung pa chu. Nunnom hen! Nunnom hen! Chungnung pen a. Hosanna! Hosanna! Chungnung, Pakai mina hung pa chu. Nunnom hen! Nunnom hen! Chungnung pen a. Hosanna! Hosanna! Pakai mina hung pa chu. Nunnom hen! Nunnom hen! Chungnung pen a. Hosanna! Hosanna! Pakai mina hung pa chu. Nunnom hen! Nunnom hen! Himte ho, alutna bang le ahina bang tah a, hin tol a, hin mapui peh dingin, Pakai khat a keiman, hin sun a, kanei tai program ho ahin, thusei ho ahin, kimanchahna ho jouse, Pathen in lolhinna eipe tauhen. Achapa changkhat seh. Achapa changkhat seh. I Pakai Jesu Christa. I Pakai Jesu Christa. Lhagao Theng a kona hung kijil a. Lhagao Theng a kona hung kijil a. Nungah thengsel Mariam sunga peng. Nungah thengsel Mariam sunga peng. Pontius Pilate khut a. Pontius Pilate khut a. Hesoh genthei thoh pa. Hesoh genthei thoh pa. Thingpel a kikhen deh a. Thingpel a kikhen deh a. Thi a lhan a kivui pa. Thi a lhan a kivui pa. Ni thum ni nia. Ni thum ni nia. Thina a kona thoudoh kit pa. Thina a kona thoudoh kit pa. Vana kaltou a. Chule, thupi eisei peh diuva, chate ni jong. Kelngoi te kipana thei le, mipi te lamkai thei sei toh loi la. Thupi a kimangcha a, thupi a kelngoi te ho a dingin, Pakai in, nalunggel hon, nangaito hon, natahsa hon, ima jouse, phatthei boh hon tahen. Nipi le sat chi, intin ti jou tin le nipi tao khom, 2021, Good Friday dama mu thei jal a kipa thuseina. La sa khom diu, le, sa diu tin tao khom le man la sa ta ken lo. Van loupia hung kikhel lou dingin ka Pau ka Pathen. ahi. Chang 7, 15. Ajing nikon putna dia hung mi tamtah in Jesu Jerusalem. Tin Pakai aphai kahi tin, phat jousen, phat jousen Pakai aphai. Pakai aphai. Phat jousen. Phat jousen. Pakai aphai. Loupina Pathen chang hen lang. Amen. Krista tou ahi. Anei ho, ahao ho, abol thei ho, a-incheng ho in pon loupi pi apha uvin Jerusalem lampi chun. Ahinla, eiho tobanga neilou genthei vaicha ho, sillou chenglou ho in Pakai Jesu chena dinga pon pha ding ti pon neilou ho chun theoboh asat un, lampi a theoboh apha peh uvin. Theoboh le pon chunga chu, sangan chi a sangan chunga Jesu Christa tou ahi. Hiche Jerusalem hi kut lai ahi jeh a, kutna hi mihem tamtah kikhom a. Hiche tamtah kikhomna hi Pakai Jesun nikhat lele aloupina le alen hina hi mi jal a akilah ding ahi jeh a, hiche Jerusalem kut lai hi ajot ahi, ti hi asei lhon le atha tauve. Chuin sangan nou chu Jesu henga ahin kai lhonin, achunga pon aphauvin, Jesu atou tai. Mihon lampi a chun pon aphauvin, phabep in lou laiya theoboh ahamun, lampi a apha tauve. Chuin anung le ama a kidot chengse, huhhing hen, Pakai mina hungpa anunnom e. Hichan chu gasim lou tin, athutheng tah isim lou, athuneipa, Pa Pathen phatthei boh peh tauhen. Taona chomcha ga nei ute. Kakipah Jesu Christa atouvin, loupi tah in Jerusalem ajonin. Miho in, huhhing hen, huhhing hen, Pakai mina hungpa chu anunnom e. Chungnung pena Hosanna, Hosanna tin mipi anung le ama kidot ho chun asam uve. Tanglou helin Jerusalem ahung kahse in ajonin ahi. Keini lungset khosang boina lhahsam tah in chom khen uva, ka khat dinga, ka dong chana ipui ba tau khen thangvah in hen lang. Mipi hichen tahsa damna phat pha, Pu Pa, ipi nangma hi, phat na kan na, pa pu ka sin. Eiho, hatmo in kigel jong leu hen, khat le ni in phatchomna nei theina dingin, keima Houbung Chairman in hiche ME box khat in kihonna, sum le pai anchang ho jouse, thandohna kanei tai, tao kive. Kipa in keima tahsa damsel a, Pakai mun ho kaloi thei jeng, Pathen thangvah in. Tuna Bible kahin sim chu, Matthew bung 5 chang 20 kahin sim ding. Lhagao a vaihom ho nunnom ahiuve, ijeh inem itile vangam chu amaho ahi. Bible theng tah isim, Pathen thu khat tei thu khat. Maicham thenga, mipite palai, Pathen kikah a palai a ding thei dinga nei ga tundoh ding. Nangho jouse chunga kipa thu kasei, nangho jal in Pathen kathangvah e. Tuni nikho in chonse, amo ding lel, seithem lou, phongthem lou ahina banga, seidoh thei lou hijongleng, mipi hicheng hi, keima, hilai mun them kalona a, Pakai mina hung pa chu alungdon e, ti thupi. Ngai dinga hung kikhom ho jouse, nu lam hen lang, nungah lam, gollhang lam, pate lam hen lang, nabonchauvin salam. Koi tabang, lon si phat kan sei nom in. Kan seidoh mana, hello. Amasanga kona geldoh a, um a, i um uva le, i khut ni kong gel. I geldoh lou va tua, i ga geldoh uva jongle, chu apha thou in, ahinla la. Hiche akipana chu, agil dan le, asan dan chu, um det ding ahi. Hijeh chun, nikum 2020 Palm Sunday a, phat chaina pen a mipi taobu iman nauva, 2021. Tahsa lamsel a kamu thei thei ni ding. Koi tabang a insung aji acha te toh kikim a mang dinga tao jong ding. Houbung mitheng te toh mang khom thei thei ding. Ama kha um le la tia. I tao diu. Hiche ho jouse athah a tuni nikho a kagel doh e ti jouse nakhut ban. Mama le le. Pathen loupina kanan lang. Hitia chu i geldoh lou uva hi, hitabang a hi Pathen houkhomna jong i kisuhkhom thei lou hi. Ngah lal tun tun a, kipa thu sei kit dinga, i lungsunga hi i gel teng le, houkhomna hi lang, lenkhomna hi jong le, man teitei ding ti hi i lungthim a. Hijeh chun tuhin, mun dang dang tamtah ga veu te. A insung mite toh, nikum Palm Sunday aman khom a, mang khom talou, kikhing talou. Kihou bang hi gel leu hen, mun nat nat ma, ko nat nat. Ahinla le, hiche jouse chu mihem kona tang thei thei le. Ahinla kama hi vang kama mong be kati, kakipana gel ta. Um hi. Pathen jal in, iti pun ta, o, ma konin. Mihem thina, manna, tamtah ana kitoh e. Hiche jouva konin tuni chan gei kum ijat ham sung hi Pathen in Christmas hen lang, New Year hen lang, Good Friday hen lang, Palm Sunday, Easter Sunday hen lang, ipi kin hijongle, leiset golnop hin jeng jongle, insung kikim keiya eimansah thei u hi loupi kasan, Pathen kathangvah e. Kipatna Bible sim, chairperson kabenu in simna chu, Matthew bung 5 chang 3. Hiche hi, tuni a thupiu, thudoh chu, ahin ko ahi. Pakai mina hung pa chu, Pakai mina hung pa chu anunnom e, ti hi tuni a ithupiu. Nunnom ho chu itobang ham ti chu, hiche Bible chang in simlhah pi nau chu Bible mi jousen ve leu chun, hitobang ho bou chu nunnom. Pakai Jesu Christa Jerusalem ajot nikho a, ana jao ho vang chu, atahsa tah a amaho chu anunnom e, Pathen thangvahna. Huhhingpu Nazareth Jesu Christa mina kabonchauva kathum e. Kakipah e, kon. Aga mina thupi dom dom ti dang ho tu. Aga suhtoh um pu hin. Asim dan u khong thip lou mai thei masapen a. Pakai, Pakai keima, houbung chairman in, program ho jouse, kum khat na kanei e tai. Chuteng ahile, thusei ho nang sei khel um intin, pahchoi la son, asah khel um intin, hoitah in mipite ho hin tol ding hin, suh kilou, khol kilou jouse, Pathen in eingaidam ding hin, ikimanchah phat jouse, ibonchauva dingin, Pathen in phatthei eiboh kit tahen. Mipi ibonchauva ding u hitin thupiu. Boina lungthei ho jouse jong nangman neichonpen uva, jingkah lang phatna program te ho nakhut na kahin thandoh bang uvin, tu phatna Pakai Pathen program te ho kum khat a kum ja louvin, naphatna jeh in kipa thu